Nyob zoo rau tag nrho txhua leej txhua tus. Kuv yuav rov qab los tham txog ib txoj dab neeg muaj lub npe hais tias niam Nkaj Xov siab phem thiaj li tuag tau txom nyem rau peb tau mloog nyob rau saum YouTube saum no. Kuv thov nej ho los mus caum kuv tshooj YouTube ntawm no thiab. Es kuv muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Txoj dab neeg los yog hais tias txoj neej neeg uas kuv yuav los tham rau peb mloog ntawm no yog ib txoj tshwm sim muaj tseeb tiag nyob rau xyoo 1980 ntawd. Yog li no kuv yuav los tham tus xeeb ceem me ntsis txog ntawm niam Nkaj Xov. Niam Nkaj Xov no yog hais txog txoj kev ua noj thiab ua haus, ua liaj ua teb, ces yeej tsis xyeej li lawm. Yeej yog ib tug neeg nquag tes taw nrawm siab sib kha, tiam sis niam Nkaj Xov no ho muaj ib nplooj siab tsis nyaum thiaj li hiam, nrhiav teeb meem rau tib neeg nruab zej nruab zog. Yog ib tug neeg taug xaiv mas muaj lus plaub lus ntug tas li, rau niam Nkaj Xov tus txiv Nkaj Xov no hais tas li, ua rau tej kwv tej tij thiab tej neej tsa lawv rhuav tsis pom qab hais li lawm. Lawv hais kawg lub tswv yim thiab hais kawg lawv lub peev xwm qhuab qhia tag li lawv txoj kev qhuab qhia los, tus niam Nkaj Xov no nws yeej tseem coj thiab ua zoo li qub, ua rau tej tib neeg nruab zej nruab zog thiab lub zos twg los yeej cav nroo ntws hais tias niam Nkaj Xov no yog ib tug neeg lim hiam, ib tug neeg siab phem thiab ntaus plaub ntaus ntug, ua rau Nkaj Xov no txaj muag hais tias tau ib tug poj niam tsis mloog qhuab tsis mloog qhia. Nkaj Xov chem chim, Nkaj Xov thiaj li tau txo Nkaj Xov txoj sia tu mus lawm, thiaj li tshuav niam Nkaj Xov nrog rau cov me tub me nyuam nyob lawm xwb. Tiam sis niam Nkaj Xov yog ib tug neeg siab phem thiab siab tsis nyaum heev. Niam Nkaj Xov muaj ob tug ntxhais vauv los, ob tug ntxhais vauv no yeej mus ua neej ntsiag to, ntev ntev mam tuaj saib ib zaug xwb. Ho nyob li ntawm niam Nkaj Xov peb tug tub nyab los yeej tawm tsev tag nrho li lawm, yeej nyob tsis haum niam Nkaj Xov li. Thaum Nkaj Xov tau tag lub neej txoj sia lawm, ces tshuav niam Nkaj Xov thiab niam Nkaj Xov tus ntxhais ntxawm muaj hnub nyoog li 12 xyoos ntawd nyob ua ke lawm xwb. Yog li no ntawm niam Nkaj Xov ces kuv tsuas tham los mus tso tseg li no, kuv ho yuav los tham txog rau ntawm tseem uas yog tus uas niam Nkaj Xov muab nws tus poj niam thawb poob qab choj tau tag lub neej txoj sia. Tseem niam thiab Tseem txiv nkawd yug tau Tseem lawv peb leeg. Tseem yog tus tub ntxawg thiab Tseem ob tug muam. Tseem txiv kuj tau tag lub neej txoj sia mus lawm thiab. Tseem niam kuj tau rhais ib ruam mus ua lub neej tshiab tom ntej. Yog li no, Tseem tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm thiaj li hais tias Tseem yog ib tug tub cag, yuav los tuav ncej dab tswj hwm ncej qhua, tsis pub Tseem nrog Tseem niam mus ua lub neej tom ntej, kom nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd nyob, nkawd yeej yuav hlub ib yam li yog nkawd yug thiab. Kom txhob tu siab thiab txhob poob siab thiab txhob ntshai tias Tseem nrog nkawd nyob es nkawd tsis hlub, nkawd yeej yuav hlub li yog nkawd yug thiab. Yog li no Tseem thiaj li tsis tau nrog Tseem niam mus ua lub neej tshiab rau tom ntej, ces Tseem ob tug muam thiab Tseem niam thiaj li mus ua lub neej tshiab rau tom ntej lawm. Thaum Tseem nrog Tseem niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd nyob, Tseem loj hlob tiav caj tiav ces tsheej ib tug txiv neej yawg, Tseem thiaj li tau mus yuav poj niam. Tseem tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd kuj tau nta tshoob nta kos tiav hlo rau Tseem. Nyob rau lub sij hawm thaum Tseem yuav poj niam no yog lub caij luaj teb ntov zoov. Thaum Tseem nkawd ua tshoob ua kos tag, nkawd kuj tau mus nrog niam tais yawm txiv lawv nyob li plaub tsib hnub, pab lawv ua qav ua num. Nkawd kuj tau rov qab los mus tsev, los mus nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm luaj teb, ces mus rau ntawm zos rau tom teb, yog kuj mus ib nyuag chim kev thiab. Yog li no lawv thiaj li maj maj ua teb, ces thiaj li mus pw rau tom teb ua teb. Nyob li ntawm Tseem tus txiv ntxawm no muaj yog ob tug tub ob tug ntxhais, yog ntxiv rau Tseem ces peb tug tub ob tug ntxhais, tiam sis ob tug tub yog ob tug hlob tiam sis mas hnub nyoog tseem muaj zaj thaj tsam li 8 xyoo 9 xyoo, ho ob tug ntxhais ces hnub nyoog tseem muaj li 5 6 xyoo ntawd xwb, ces tso ob tug ntxhais nrog tus niam pog nyob rau tom tsev pub qaib pub npua, ho Tseem thiab Tseem ob tug kwv thiab Tseem niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv kuj tuaj mus pw rau tom teb rau rau siab luaj teb kom tag. Thaum lawv twb mus luaj luaj teb yuav tas kuj tshuav me ntsis lawm xwb, txaus kheev li ib hnub tej ntawd lawm xwb, Tseem tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm thiaj li hais rau Tseem hais tias lawv tuaj mus luaj teb ntev ntev lawm thiab teb twb yuav tag lawm ces kom Tseem los, Tseem coj Tseem poj niam nkawd los mus tsev, los mus nrog niam pog thiab ob tug muam tom tsev no lawv ua qaub num thiab pub qaib pub npua, es sab sab li ces kom los mus so ib ob hnub ua ntej, es Tseem niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv los muaj hauj lwm dab tsi lawv los mam mus ua dua. Yog li no Tseem thiab Tseem poj niam nkawd thiaj li tau los mus tsev. Thaum nkawd los mus tsev, los mus ze rau ntawm zos lawm, ces kuj yog lawv tej chaw yog de zaub nyuj zaub npua, lob zaub nyuj zaub npua lawm, ces Tseem thiaj li hais rau Tseem poj niam hais tias Tseem muaj ntsis mob plab, yuav mus plob sab tso kom Tseem poj niam los ua ntej, es los mus txiav kav tsawb thiab de zaub npua ua ntej. Tseem plob sab los Tseem mam rau rau siab los nrog Tseem poj niam lob zaub npua, es kom Tseem poj niam ua ntej ces txog txij Tseem los ces twb lob tau ib qho lawm, ces Tseem los ces lob me ntsis ntxiv thiab twb txaus lawm, nkawd thiaj li tau mus tsev sai. Li no Tseem poj niam thiaj li tau los mus ua ntej, Tseem thiaj tau mus plob sab lawm. Tiam sis nyob rau ntawm qhov Tseem los txoj kev mus ua teb no, ntawm qhov Tseem plob sab no ces kuj yog ze rau ntawm lub kwj ha loj loj uas Tseem lawv tau tuam choj hla lub kwj ha no. Lub kwj ha no mas dav ntshe yuav dav li thaj tsam ntawm 3 mev rau 4 mev ntawd, qhov tob ntshe li ntawm peb tawm neeg ntau rau plaub tawm neeg thiab. Lub kwj ha no hauv ces pob zeb mas du dam xwb, lub loj lub me, pob zeb qav kaws, pob zeb daj, pob zeb ntsuab zoo li cas los muaj tag. Nyob rau lub caij ntuj qhua mas dej kuj tsis ntws loj thiab, tiam sis mas yog lub caij ntuj nag mas dej yuav ntws loj heev li ces tsis tuam choj ces yuav hla tsis tau mus liaj ua teb. Ces lawv cov neeg nyob rau hauv lawv lub zos, lawv thiaj li sib pab tuaj mus txiav ntoo ua ib tug choj hla tus dej no. Tiam sis tus choj lawv ua no lawv ho tsis ua kom dav dav thiab ho tsis ua ib co pav khawm rau ntawm ntug, es kom thaum yus los tsam yus lam plam tes plam taw yus thiaj ho tsis poob. Lawv kuj ho cia li txiav ntoo, cov ntoo luaj li plab hlaub tej ntawd los mus tuam ua ib tug choj rau lawv hla rau lub caij ntuj nag ntawd xwb. Ces tus choj no mas ho tsis dav, yog tias yus ua nra es khib lawm, es nra tav toj li txiav taws los yog hais tias es zaub nyuj tej yus nog nra tav toj lawm ces twb tsis txaus ob leeg sib zam lawm, ces yuav tau tos ib tug mus nrhaum ces mam li mus xwb. Ho yog hais tias mus nquas thiab es kawm no ces kuj maj mam sib zam mus dhau thiab. Yog li no ces nyob rau ntawm tus choj no mas tuaj tom Tseem lawv tuaj ces hla dhau plaws lub kwj ha sab tim, tus choj rov rau sab lawv ua teb tim no ces kuj ho ua kiag ob txoj kev teb rau lawv lawm. Ces ib txoj kev ces ncaim kiag ntawd mus rau sab qab ke nrad lawm, ho Tseem lawv txoj ces yog txoj ncaj ncaj tuaj mus rau puag tom Tseem lawv teb lawm. Ces lawv yeej tuaj mus ua teb, ua qoob ua loo nyob rau sab ntawm Tseem lawv ua liaj ua teb ntawd tas. Yog li no Tseem poj niam thiaj los mus ua ntej lawm ces Tseem thiaj li tau mus plob sab. Thaum Tseem plob sab tiav Tseem kuj rau siab ntso los mus pab Tseem poj niam de zaub npua. Ces tus choj no mas yog los txawm koj xav ntsia rau hauv qab choj thiab tsis xav ntsia los yeej pom, vim tias koj los mus ces yeej ntsia ntsoov choj los mus ces koj yuav tau tib zoo ntsia ua zoo taug choj tsam yus ho lam plam tes plam taw. Ces ua cas Tseem rau siab ntso los mus txog ntawm choj Tseem ntsia ntawm hov ua cas Tseem poj niam poob nrom kus rau hauv qab choj, taub hau to ntshav liab vog. Thaum no Tseem poob siab nthav thiab mob siab ceev ceev hais tias yuav ua cas poj niam Tseem los poob choj li no lawm thiab lauj. Tseem thiaj li tau nqis ceev ceev mus txog rau Tseem poj niam, thiaj li mus khawm nkaus Tseem poj niam, ua cas Tseem poj niam twb tsis hnov lawm. Raug sab sab tas zog, taub hau mas to loj loj ntshav si lawm xwb. Tseem thiaj li tau mus diaj thiab hu npaum li cas los Tseem poj niam pw tib tug nrom luam lawm xwb, tes taw muag nthav, yeej tsis hnov yeej tsis teb tau Tseem ib lo lus li cas li lawm. Yog li no Tseem thiaj li tau qw thiab hu nrov nrov hais tias pos muaj leej twg mus liaj mus teb los txog ze thiab nyob ze kom ceev ceev los pab Tseem, Tseem poj niam poob choj ua cas sab sab zoo nkaus tsis nco qab lawm. Thaum no tab tom thom thawj muaj peb tug niam txiv tub nyob rau hauv Tseem lawv zos lawv mus ua teb los, lawv hnov Tseem hu li no lawv thiaj li tau ceev nrooj los txog ua cas pom Tseem khawm Tseem poj niam tseem quaj quaj nyob rau hauv qab choj tiag. Yog li no lawv thiaj li maj nroos mus pab Tseem, muab Tseem poj niam nqa los tso rau saum no. Yog li no Tseem thiaj li hais rau ib niam txiv ntawm no tus tub hais tias kom pab mus caum Tseem niam ntxawm thiab txiv ntxawm los, es hais rau nkawd tias Tseem poj niam poob choj sab sab li, kom los sib pab nrhiav tshuaj kho. Yog li no tus tub ntawm no thiaj li tau ceev nrooj mus hais Tseem niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawm. Ces ib niam txiv ntawm no thiaj li nug Tseem hais tias yog ua cas ho poob choj zoo li ntawd, ces Tseem thiaj li tau qhia hais tias Tseem mus plob sab lawm es Tseem hais kom Tseem poj niam no los ua ntej, los de zaub npua ua ntej, ces txog txij Tseem los ces twb de tau ib qho lawm, ces de me ntsis ntxiv xwb ces nkawd twb tau los mus tsev sai lawm. Ces Tseem mus plob sab lawm xwb ces los txog rau ntawm choj ua cas pom poj niam poob nrom kuv rau hauv qab choj xwb mas tsis paub tias xyov yog ua cas li, xyov yog muaj neeg thawb muaj neeg phoom los xyov yog npleem tes plam tes plam taw es poob xwb, yeej tsis paub qhov tseeb li tias yog ua li cas tiag tiag ho poob qab choj. Thaum no ib niam txiv no ntsia ntsia ces Tseem poj niam yeej tag lawm tiag tiag, tsis zoo lawm. Ib niam txiv no thiaj li hais rau Tseem tias me tub, koj poj niam ntshe tag txoj sia lawm, tsis lub siab tus tus txhob quaj na. Kuv mam li kom kuv poj niam mus pem zos thiab mus hais cov neeg kom tuaj peb sib pab, kwv koj poj niam mus pem zos mam mus sib pab, tus txawj li cas muaj tswv yim li cas los pab seb puas xeev rau los ua siab loj thiab. Thaum no tus txiv tsev no thiaj li hais kom nws tus poj niam ceev nrooj los mus hais cov kwv tij los yog hais tias cov neeg nruab zej nruab zog pem tsev kom lawv nrhiav dab tsi tuaj mus pab kwv Tseem poj niam. Yog li no tus niam tsev ntawm no thiaj li tau maj nroos los mus hais cov neeg nruab zej nruab zog, lawv thiaj tau nqa ib lub u ntsuab los yog tias ib lub u thaj ham los yog ib lub u tub rog ntawm no tuaj mus kwv Tseem poj niam. Yog li no lawv thiaj li coj Tseem poj niam coj los mus txog rau pem tsev, ces Tseem poj niam twb yeej tag lub neej txoj sia lawm tiag tiag. Lawv thiaj li tau tso xov mus qhia rau Tseem niam tais yawm txiv, lawv tias cov neej tsa paub hais tias lawv tus ntxhais tau tag lub neej txoj sia lawm. Thaum Tseem niam tais yawm txiv thiab cov neej tsa tuaj txog mas lawv ua nyuab tag siab nrho li. Lawv hais tias yeej yog Tseem tsis hlub, Tseem muab ntaus thiab Tseem muab thawb poob choj xwb thiaj zoo li ntawd lawm. Lawv hais txog ib tag hmo yeej hais tsis tiav ntawm txoj kev tsis txaus siab thiab tsis zoo siab ntawm Tseem cov neej tsa li. Thaum no Tseem poj niam tag lub neej txoj sia lawm, Tseem zov zov quaj lwj siab lwj ntsws lwj plawv ntiaj teb tsaus ntuj nti, yeej tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Tiam sis cov neej tsa los lawv ua nyuab kawg nkaus li. Thaum no Tseem niam ntxawm pom hais tias nyuaj dhau lawm yeej keb tsis poob li. Txawm cov neej tsa yog hais ib zaj nkhaus vos li tod tuaj lawv keb thiab lawv daws poob kiag lawm los yeej xa ib zaj nkhaus vos li nrad tuaj thiab ces yeej hais tsis txawj tas li. Thaum no Tseem niam ntxawm thiaj li hais rau Tseem hais tias, Tseem na, tam sim no koj cov neej tsa ua nyuab kawg kiag, koj tus txiv ntxawm thiab cov kwv tij lawv tham ib tag hmo no yeej tsis tiav qhov lawv tsis txaus siab li, vim lawv pheej xav hais tias yog peb tsis hlub lawv tus neeg es peb muab tsim txom thiaj zoo li no lawm. Es koj tus ua tub koj yuav tsum tau mus teb lo lus kom khov rau lawv hais tias tsis yog koj ua teeb meem rau lawv tus ntxhais los yog tias peb tus nyab no thiaj tau nruam siab li no, es koj yuav tsum tau mus hais ib lo lus kom khov kho, kom tsim nyog rau lawv ntseeg lawv thiaj li yuav tsis ua nyuab lawm. Yog li no Tseem thiaj li los mus teb thiab thiaj li los mus hais ib lo lus kom khov rau lawv kom lawv txhob ua teeb meem lawm. Ces Tseem thiaj li quaj tib tug kua muag poob dawb vog los mus ces Tseem thiaj li mus hais rau Tseem cov neej tsa hais tias niam thiab txiv thiab nrog rau cov neej tsa los cov dab laug sawv daws cov niam tais sawv daws, tsis yog hais tias kuv tsis hlub nej tus ntxhais los yog tias kuv poj niam no kuv thiaj li muab ntaus muab tsim thiaj li zoo no lawm. Kuv qhia ncaj ncaj rau nej hais tias kuv yeej hlub yeej nyiam yeej ntshaw, kuv thiaj li puam xeeb tuaj yuav los yog kuv poj niam, wb nyuam qhuav sib yuav tsis muaj pes tsawg hnub no xwb, neb tus ntxhais los yog tias kuv poj niam no twb zoo li no lawm, ua rau kuv lub neej nyob tsaus ntuj nti. Kuv los twb ua ntsuag niam ntsuag txiv, hnub no kuv tseem ua ntsuag txij ntsuag nkawm thiab mas kuv lub neej twb muaj kev lwj siab ntxhov plawv txaus, twb ua rau kuv zoo yam li tus neeg dig muag, ntsia tsis pom dab tsi li lawm. Tiam sis nej lub siab tsis kheev, nej pheej xav hais tias yog kuv siab tsis zoo kuv siab phem es kuv thiaj li tsim nej tus ntxhais txog rau qhov muaj teeb meem zoo li no. Tiam sis kuv hais rau nej hais tias, yog hais tias kuv tsim nej tus ntxhais thiaj zoo li no xwb ces thov kom tom qab peb muab nej tus ntxhais no los yog tias kuv poj niam no coj mus zais los yog sam sab tas kom nws yeej meem ua dab ua ntxoog ua tsov rov los tsim kuv kom kuv tau lub neej txom nyem tsis tau zoo neej ua li. Kuv cog lus tau rau lub ntuj thiab daim av li ntawd. Yog li no, Tseem hais li no tag nrho, Tseem thiaj li hu los yog hais tias tsa tes kiag rau saum lub ntuj, Tseem thiaj li hais tias, Tseem poj niam no lub npe hu ua Ntxhi, Tseem thiaj li hais tias, Ntxhi, hnub no niam thiab txiv lawv hais tias yog kuv tsis hlub koj es kuv thiaj li tsim koj tuag kiag li no lawm. Kuv hais rau koj hais tias yog kuv yog tus tsim koj ces thov kom koj rov los tsim kuv kom kuv tsis tau zoo neej ua li ntag, kom kuv raug txoj kev txom nyem lwj siab lwj ntsws, kom kuv tau txais txoj kev npam kev tsis zoo nyob rau kuv tiam neej no ntag. Ho yog hais tias tsis yog kuv tsim koj kom koj tau txoj kev nruam sim kev ploj kev tuag zoo li no ces thov koj los txiav txim kom ncaj, es koj los hais rau niam thiab txiv lawv paub, ua rau lawv lub siab kom lawv paub hais tias tsis yog kuv yog tus tsim koj. Yog li no thaum Tseem tsa tes li no rau saum lub ntuj thiab hais tau ruaj khov li no, thiaj li ua rau Tseem niam tais yawm txiv thiab cov neej tsa lawv tsis pom qab yuav ua li cas. Tej zaum yeej yog Tseem yeej tsis yog tus nrhiav teeb meem li ntawd tiag, Tseem thiaj hais npaum li no lawm. Yog tias yog ib tug neeg, yog Tseem yog ib tug neeg es yeej nrhiav teeb meem rau Tseem poj niam tiag, tej zaum Tseem yuav tsis muaj peev xwm los hais tau li no. Thaum no cov neej tsa lawv thiaj li mluas kiag, tsis pom qab yuav tham los twg ntxiv, ces thiaj li ua rau lawv tham tias nyob rau thaum Tseem los cog lus thiab hais cov lus zoo li no ces thaum no Tseem cov neej tsa thiaj tias ua li los ua li, yog hais tias Tseem tuaj yaam hais npaum no lawm ces yuav li ntawd. Ces lawv thiaj li tau tso tseg ces thiaj li tham tias thaum no Tseem thiaj li rov qab mus zov Tseem poj niam. Tseem mas quaj quaj tu tu siab kawg nkaus li, vim niam thiab txiv los txiv tuag lawm, niam ho mus lub neej tshiab tom ntej, nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob, twb tu tu siab txaus lawm los yuav tau poj niam Tseem, poj niam Tseem nruam sim los tag loo txoj sia tso Tseem tseg lawm thiab. Tseem mas tu siab kawg nkaus li, Tseem zov zov quaj xwb, Tseem yeej tsis noj ib lub mov tsis haus ib lub dej li. Tseem lub neej ces nyuaj siab ntxhov plawv lwj siab tsaus ntuj nti xwb. Lawv kuj tau hais rau Tseem hais tias kom txhob quaj quaj, nrhiav zaub nrhiav mov noj thiab, tsam Tseem ho muaj mob. Ces Tseem hais tias ib sim neej no ces lwj siab thiab txom nyem ua luaj li, niam thiab txiv los nyias mus nyias, twb tseg Tseem ua ntsuag los twb zoo siab hais tias muaj txij muaj nkawm muaj neej lawm yuav rau rau siab khwv kom dim txoj kev txom nyem, muaj tub muaj ki thiaj li tsis nco nco txog lub neej ua ntsoj ua ntsuag thiaj tsis tu tu siab los tseem tau ib txoj kev tu siab ntxiv haj yam tu siab tshaj qub tuaj. Yog li no, tom qab lawv muab Tseem poj niam ntawm no ua dab ua qhua tiav tag, lawv kuj tau muab coj mus zais lawm, kuj ntsiag to, kuj tsis muaj suab dab tsi yuav los ua rau Tseem lawv tsev neeg ceeb thiab ntshai. Yog li no, Tseem kuj yeej niaj hnub mus quaj thiab niaj hnub seev, mus ntoj thiab thuv tej niag kwj ntxa mos du lug xwb, ua rau tej tib neeg hlub hmov tshua Tseem thiab Tseem niam ntxawm thiab txiv ntxawm thiaj li hais rau Tseem hais tias kom txhob quaj quaj. Thaum yog neeg nyob ces yus quaj thiab hmov tshua ces tau kev hlub, tiam sis thaum luag mus ciaj dab ciaj ntxoog lawm, yus quaj thiab seev ces yuav tau txoj kev ntxub, kom Tseem txhob quaj quaj thiab txhob tu siab lawm. Yog muab xav hais tias tiam neej no thiab lub ntiaj teb no yuav tsis muaj tus zoo li yus tus niam tsev lawm ces yeej yuav tsis muaj, yeej yuav tu siab mus ib txhis. Tiam sis vim yog ua neej tsis pom tom ntej, tsis paub tias lub sij hawm phem sij hawm zoo yog li cas, txawm zoo li ntawd los los txhob tu siab, es tswv lub siab khov kho, nco ntsoov hais tias yus hlub yus tus kheej thiab yus txoj sia muaj nqis heev rau yus, es txhob ua dog ua dig tsam ho muaj teeb meem ho muaj mob ces ho yuav nyuaj nyuaj rau Tseem niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv, lawv yuav txhawj txhawj thiab. Yog li no Tseem thiaj li tau tseg txoj kev mus quaj mus ntoj mus thuv tej kwj ntxa ntawd lawm. Txawm yuav nco thiab yuav quaj los ua kua poob dawb vog es ua twj ywm xav txog rau hauv nruab siab thiab lub hlwb lawm xwb, tsis nroo thiab tsis tsa suab seev lawm. Yog li no, lub sij hawm los mus tau ib tog xyoo, ces kuj ntsiag to. Yog li qhov no ces kuv ho yuav los tham txuas ntxiv rau niam Nkaj Xov. Tom qab lub sij hawm ib lub xyoos ntawd ces kuj ntsiag to nyob li ntawd, niam Nkaj Xov los kuj xav hais tias ntshe teeb meem yuav tag lawm thiab. Niam Nkaj Xov los kuj siab loj, mus liaj mus teb los kuj tso siab thiab kuj siab loj lawm. Nyob rau lub sij hawm hnub ntawd, niam Nkaj Xov thiab niam Nkaj Xov tus ntxhais no nkawd rov tuaj mus nram teb. Nkawd tuaj mus txog rau ntawm tus choj ntawd, nkawd hla dhau plaws tus choj ntawd, ua cas tseem hnov ntub txias zias niam Nkaj Xov no sab ko taw zoo ib yam kiag yus ntov dej los mus ywg kiag. Niam Nkaj Xov thiaj li khoov ntsia ntsia niam Nkaj Xov sab ko taw, ua cas yog ib co kua ntshav dub nciab yeej muaj tsov liab thiab, tiam sis mas qhov dub yog qhov ntau dua lawm. Thaum no ua rau niam Nkaj Xov ib ce xob vog sawv pob qav kaw zaws, paub lawm hais tias qhov no yog teeb meem li cas lawm tiag. Niam Nkaj Xov yeej paub zoo, vim tuaj txog rau thaj chaw niam Nkaj Xov tau tsim ib tug neeg lawm. Yog li no, nyob rau lub sij hawm tam sim no niam Nkaj Xov thiaj tig loo rov qab mus ntsia rau tom tus choj, ua cas pom tseem poj niam ntawm no sawv tib pob rau saum tus choj ntag, tiam sis ho tig nraub qaum tuaj xwb. Ces niam Nkaj Xov no mas yog ib tug neeg siab lim hiam thiab siab phem thiab yeej siab tawv kawg kiag li. Niam Nkaj Xov no thiaj li tsis ntshai li, niam Nkaj Xov no nti nrov phib thiab cem li ub li no tias niag khaus pim, niag tsov tom, niag qias neeg li ub li no. Ces niam Nkaj Xov thiaj li muab tus ntxhais thawb nram nroos lawm ces tus ntxhais thiaj li nug tias ua cas koj yuav mus cem thiab yws tag npaum li koj, yog ua li cas? Ces niam Nkaj Xov thiaj li tias twb yog tias wb tuaj ntshe yuav muaj hiab tom kuv sab niag ko taw no xwb los cas, ua rau kuv sab niag ko taw no mas los ntshav loj loj liab ploog li no. Niam Nkaj Xov tus ntxhais no thiaj li ntsia kiag na ua cas sab ko taw no, niam Nkaj Xov sab ko taw yeej pom ntshav liab ploog li ntawd. Ces nkawd thiaj li de nroj tsuag tsuag los so tas ces nkawd thiaj li rov qab los mus, nkawd thiaj li rau siab ntso mus nram teb lawm. Thaum nkawd rau siab ntso mus nram teb, nkawd kuj mus ua liaj ua teb ib chim nkawd rov qab los tsev. Thaum nkawd los yuav txog rau ntawm tus choj no ces niam Nkaj Xov no yeej tau muaj txoj kev ceeb thiab txoj kev ntshai. Niam Nkaj Xov no thiaj ua txuj hais rau tus ntxhais tias me ntxhais, koj tsis tshua ntshai hiab ces koj lawv qab ho, kuv zoo nkaus ntshai ntshai hiab, muaj ntsis ntshai hiab ces tag kis no hiab twb tom kuv lawm ces cia kuv ua ntej. Yog li no tus ntxhais kuj tsis paub qhuas laij qhuas tsw tog twg li. Tus ntxhais thiaj li tseg niam Nkaj Xov ua ntej. Niam Nkaj Xov thiaj li ua ntej nkawd ib niam tub ceev nrooj los mus txog kiag rau ntawm tus qab choj. Niam Nkaj Xov ua li kuv hais dhau los ntawd, tus choj no txawm koj yuav xav ntsia thiab tsis xav ntsia rau qab choj los yeej pom. Nkawd rau siab ntso los mus txog rau ntawd ces niam Nkaj Xov ntsia rau qab choj ua cas ho zaum tib pob dub nyo hauv thiab tig nraub qaum tuaj rau niam Nkaj Xov thiab. Thaum no niam Nkaj Xov rov nti phib puj phib cem lwj cem liam ua li no thiab ces tus ntxhais thiaj li nug niam Nkaj Xov hais tias, niam, ua cas tag kis no wb tuaj txog no los koj pheej yws thiab koj pheej cem, ho tam sim no wb los txog no los koj pheej yws thiab koj pheej cem li no, yog koj pheej cem leej twg tiag na? Ces niam Nkaj Xov thiaj li tias, ab, niam, muaj dab tsi os, twb yog hais tias nto li no, cem li no kom cov niag hiab no ntshai thiab txaj muag txhob tom tom wb xwb no mas ceev nrooj los mus tsev os no. Ces tus ntxhais no kuj cia li ceev nrooj mus lawv niam Nkaj Xov qab lawm xwb thiab. Tus ntxhais no yeej tsis paub qhov tswv tog twg li hais tias muaj teeb meem dab tsi li. Ces niam Nkaj Xov ntawd nkawd los mus tsev, ces nkawd los mus tsev tau ob peb hnub ces nkawd txawm rov qab tuaj mus nram teb dua thiab. Ces nkawd tuaj hla dhau plaws tus choj xwb ces txawm zoo ib yam li txawb ib lub pob zeb los ib lub pob av los ib yam ib tug ceg ntoo los mus nrov phooj rau niam Nkaj Xov lub kawm ntawm no ces niam Nkaj Xov mloog ces zoo nkaus cia li nkag nplo rau hauv lub kawm es tsis poob rau hauv av li. Ces niam Nkaj Xov thiaj li xam kiag rau saum tej ntsis ntoo los yeej tsis ntxim muaj ceg ntoo qhuav, tsis ntxim muaj qhov npua tej yuav poob rau niam Nkaj Xov lub kawm li. Ces niam Nkaj Xov thiaj li txo kiag kawm los mus saib na, ua cas muaj ib lub pob caus ntoo loj zog lub nrig txawb los mus rau niam Nkaj Xov lub kawm tiag. Txawb muaj ceem thiab tsis muaj ceem los ua rau ib txoj ncau es kawm ntawd tawg kiag tseem tshiab tshiab ntag. Li no ua rau niam Nkaj Xov chim ceev ceev thiab npau taws ceev ceev, rov qab nti phuj phib cem lwj cem liaj li ub li no dua thiab, mas phab mam li mam lam qas pis tsis muaj mam lam qas pis li ntag. Yog li no niam Nkaj Xov tus ntxhais thiaj tias, niam, ua cas cov niag hiab no xwb koj yuav mus yws tag npaum no li lauj? Txhob yws yws thiab tsam luag tej hnov ces ho txaj muag. Yog li no nyob rau lub sij hawm thaum yws yws kiag tam sim no li no ces txawm ua tsw lwj tsw nyoos ntxiag tuaj xeem siab pes vog ntag. Ces niam Nkaj Xav tus ntxhais tseem tias, Niam, muaj dab tsi tuag ne, yog ua cas yuav mus tsw lwj tag npaum no li, cua tseem ntau tuaj ncaj rau wb ne, es xeem siab pes vog kuv mas twb yuav ntuav li os. Ces niam Nkaj Xav tias, Yog ntawd ces kuj cem caav mus nram teb xwb no mas, tseem nres ib tsam ces ho tsis kawg ntuav xwb. Ces niam Nkaj Xov tus ntxhais no nkawd kuj ceev nrooj rov qab mus nram teb lawm. Thaum nkawd los mas niam Nkaj Xov no mas yeej ntshai kawg kiag thiab tias tsam rau muaj xwm txheej, tiam sis nkawd rov qab los kuj ho ntsiag to tsis muaj dab tsi lawm. Ces thaum no ces ho los mus tshwm sim rau pem tsev rau niam Nkaj Xov lawm ntag na. Ces nyob rau hmo nkawd mus nram teb no los ces nkawd los mus pw ces txawm hnov los mus ncig vaj ncig tsev ntag, los mus xuj xuav yam li neeg tuaj mus ncig ncig mus los. Ces niam Nkaj Xov no txawm xav tias ntshe yog tsis muaj txiv lawm ntshe tej neeg nruab nruab zog los saib tsis taus es lawv tuaj mus ua li ntawd xwb. Ces niam Nkaj Xov no txawm cem li ub li no ntag, mas lawv qab pis tsis muaj mas lawv qab pis li ntag. Ces cem cem ces ua cas tag kis kaj ntug nkawd sawv los, nkawd mus ncig saib tsis pom muaj neeg tawm li. Ces kuj los ua ob peb hmo li no, ces niam Nkaj Xov nkawd ywm ywm mus saib los yeej tsis muaj neeg tawm li. Ces dhau plaws ob peb hmo no los mus ces ho los mus phov lauj kaub tais diav lauj. Ces phov ces lauj kaub tais diav ces nrov nqaj to li ntag. Ces nkawd ywm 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 tag kis sawv los txog los lauj kaub tais diav ces poob pawg lug hauv av, tej nyuag zaub mov ces nchuav tag li. Ces tus ntxhais mas yeej tsis paub hais tias yog ua li cas li, tiam sis mas niam Nkaj Xov yeej paub zoo lawm hais tias ntshe yeej yog qhov teeb meem niam Nkaj Xov tau tsim los lawm, tiam sis mas tsis pom qab yuav tham qhia rau leej twg li. Ces niam Nkaj Xov kuj ua twj ywm xwb ces dhau plaws qhov no los mus phov phov lauj kaub tais diav no ces los mus ruam niam Nkaj Xov ntag na. Ces los muab niam Nkaj Xov ruam tau ob peb hmo nkaus li thiab ces niam Nkaj Xov npau taws ces niam Nkaj Xov tseem cem, nyob rau hmo kawg es nws tsis los ruam niam Nkaj Xov los na ces niam Nkaj Xov txawm cem mas lawv qab pis tsub mas lawv qab pis nti phuj phib ces ua li no ces txawm tsis los lawm, kuj txawm cia li tsis los ruam niam Nkaj Xov lawm. Ces tau ob peb hnub tom qab tsis los ruam niam Nkaj Xov lawm ces muaj ib tug nyab nyob rau hauv zos thiab niam Nkaj Xov nkawd txawm sib yaum mus de zaub npuas na. Ces nkawd sib yaum mus de zaub npuas ces nkawd de zaub npuas txaus ces nyob rau ntawm qhov nkawd de zaub npuas ntawd mus rau nram kaug niag nplooj ntse mas ntshe li piav ntawd ces deb zaj thaj tsam 20 tawm mev mus rau 30 mev ntawd xwb lauj. Ces niam Nkaj Xov tseem hais rau tus nyab no hais tias, Nyab, koj puas mus de nplooj ntse nqhis nyuam txoom puab? Cas zoo nkaus ib ntus no kuv nqhis nyuam txoom puab li ces wb mus de kaug niag nplooj ntse nrad los mus nqhis nyuam txoom puab noj txom ncauj es kom tej thaum yus mus liaj mus teb thiaj tau noj taug kev no. Ces tus nyab no thiaj li hais rau niam Nkaj Xov hais tias, Yog peb cov niam txiv tub ces zoo nkaus twb tsis nco qab nqhis, twb tsis noj, qhwv tau los twb tsis noj ces cia cia qaub ntag ces phom tseg pub npua thiab pub aub xwb ces kav liam es kuv tsis de, yog koj de ces koj mus de lawm, kuv nyob no tos koj de los wb mam li mus. Ces niam Nkaj Xov txawm tias, Yog tias nej cov txiv tub nej ho tsis noj, koj tsis de los kav liam ces koj zaum ntawd koj tos kuv, kuv khiav khiav mus de kiag ob peb nyuag daim los ces wb mam li mus. Ces tus nyab txawm teb niam Nkaj Xov tias, Ua li ntawd los mas no. Ces niam Nkaj Xov txawm mus de, mus de tau ob peb niag nplooj ntse ces ua cas lub niag hav nplooj ntse no ces kuj yog ua lub niag hav iav tej nyuag av npo npo ces kuj muaj muaj cua nab ces ua quav cua nab daws xwb ces ua cas txawm pom npua teb los mus rho rho li cua nab tshiab tshiab neev tshiab tshiab khiv xwb ces niam Nkaj Xov no tseem qw niag nyab no tias, Ob nyab, npua teb nyuam qhuav los rho rho tej tseem tshiab khiv xwb os, hneev loj kawg thiab. Yog muaj txiv neej tuaj kom lawv rov qab mus coj aub los yog tias lawv mus nyas tuaj yuav laib tua. Niag nyab txawm tias, Kav liam os, wb twb tuaj phov no ntshe npua teb hnov ntxhiab ces npua teb khiav lawm deb los npua teb niam nyob tos los. Ces niam Nkaj Xov no hlais kiag tau ob peb daim nplooj ntse ua cas hnov ua zig zuag zig zuag pem toj nplooj ntse cov no ces niam Nkaj Xov txawm hu niag nyab tias, Ob, zoo nkaus npua teb tseem nyob ntawd os, cas tseem ua nplooj ntse nrov nqaj to ntawd os. Ces niag nyab txawm tias, Haj yog, koj ntshe ces me me lawm ntshe wb tuaj ntshe phov phov ntshe nws ceeb es nws nkaus nkaus ntshe koj ho mus phov ze na koj ces ntshe niag npua ho ntshai nws npua khiav xwb. Ces niam Nkaj Xov txawm xav tias ntshe li ntawd thiab ces ua cas niam Nkaj Xov txawm nam kiag ib ruam tom ntej zog mus teb, vuag ib ob peb daim nplooj ntsis hlais kiag na ho, cas ncaum tib pob tus ntsej muag xiam xiab ho ntsia ntsoov niam Nkaj Xov ces ua rau niam Nkaj Xov ceeb tib plhawv ces ntshai loj tsis loj ces niam Nkaj Xov ces qw ntuj qw teb dhia nrad los lauj. Tias yog ua cas ces niam Nkaj Xov yeej tsis hais li tias, kav tsij ev kawm tsuag tsuag wb mus tsev ib chim kuv mam qhia koj no ces, muaj dab tsi mam qhia koj no ces tus nyab pheej nug tias yog ua cas ces niam Nkaj Xov tias, o yus, ib niag npaum npua teb mas loj tsis loj nyob nrad li, kuv vuag mus txog no tseem nres tib pob ntawd ces kuv ntshai tsam tom kuv no ces kuv ceeb tib plhawv ces kuv thiaj li qw ntuj qw teb los xwb ne muaj dab tsi. Ces niam Nkaj Xov kuj tsis qhia thiab ces tus nyab thiab niam Nkaj Xov nkawd los mus txog tsev ces niam Nkaj Xov thiaj mam qhia hais tias niam Nkaj Xov tib vuag daim niag nplooj ntsis hlais niag, cas zaum tib pob tug tug zoo li cas mas ntsia ntsoov niam Nkaj Xov zoo li ntawd ces ua rau tus nyab no mas kuj ntshai ntshai kawg, kawg nkaus li ces tus nyab no los kuj tsis nug niam Nkaj Xov ntau li cas thiab ces kuj nug li no ces niam Nkaj Xov qhia no ces tus nyab no ua rau tus nyab twb tsis tau luag ces kuj cia li tsum lawm thiab ces, o, ces dhau plaws qhov no los mus ces niam Nkaj Xov no cia li txawm pib ua kub ua no, pib tsis xis neej ces tau ob peb hnub kiag xwb ces niam Nkaj Xov no cia li qaug txaj tsis qab los noj mov li lawm ces niam Nkaj Xov tus ntxhais no thiaj li mus hais rau cov tub hais tias niam Nkaj Xov ua npaws mob tau ob peb hnub lawm es tsis noj mov li ua neeg qaug txaj lawm, es kom cov tub los yog tias cov nus no ho mus saib thiab mus pab nrhiav tshuaj thiab. Ces cov niag nyab ces cov niag nyab npau npau ces hais tias twb tsis nyiam twb tsis hlub cov niag nyab ces cov nyab kuj tsis quav ntsej. Tiam sis cov tub mas txawm zoo thiab phem los yog lawv niam yug lawv ib zaug lawm ces cov tub kuj tuaj mus saib thiab kuj tuaj mus nrhiav neeb nrhiav yaig rau ces lawv tuaj mus ua tsawg thaj neeb los tus hais li no taam tas rau los kuj tsis mloog. Tsawv tuaj tuaj ua tag saib tas taam tas rau los yeej tsis mloog. Ib hnub rau nkaus yeej mob loj lawm zuj zus xwb. Ces ua lawv kuj nrhiav neeb nrhiav tshuaj kawg lub tswv yim, ces zoo nkaus yeej tsis ntxim li lauj. Ces ua ces niam Nkauj Xov tau tsis tau pes tsawg hnub ntxiv xwb ces cas niam Nkauj Xov cia li npai ncauj cia li hais ub hais no li, cia li taw tes rau tej tias khiav mus khiav mus txhob nyob ntawm koj, cas yuav txaus ntxub ua luaj li. Mas luag tej nyuag suab mas npuaj teg mas yog teg yim taw mas tej thaum mas nyooj lawm tias mus na, yog koj tsis mus ces kuv xuas riam nplho riam kom koj hnyuv rho kiag ntag ho, ua cas koj tsis paub txaj muag li, es pheej los zaum tib pob ntawm tej koj, khiav mus na, li cas los kuv yeej tsis nrog koj mus na. Leej twg kom koj khuam kuv kev ua luaj li, yog koj tsis tab kaum kuv mus ntawd ces kuv yeej tsis ua li ntawd rau koj na. Ces niam Nkauj Xov no los mus yws li ua lub no ua lub no ces ua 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 ces cov tub thiab cov tib neeg nruab zej nruab zog lawv tuaj nrog nyob ces lawv thiaj tias hov ntshe tus niam Nkauj Xov ntawm no ntshe yog tsis yog phaj nyaj lawm, tej zaum ntshe yog tim ib qho dab tsi lawm ntag. Ces thaum no ces thiaj rov mus nrhiav ua teb zoo tsawv tej tug txiv neeb, cov txiv neeb tuaj ua los ua tag tus taam li ub li no rau los zoo li yeej tsis zoo, zoo li yeej tsis ntxim li thiab. Ces ua ua ces niam Nkauj Xov ib hnub ces npai ntau lawm zuj zus lauj, ces yeej tab npuaj teg taw tes rau ub rau no hais tias pom neeg nyob ntawd nyob no nyob tod tiam sis mas lawv ntsiam tsis pom dab tsi li. Ces ua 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 ces niam Nkauj Xov no ces mob mob yuav yuav noj tsis tau mov li lauj. Ces niam Nkauj Xov npai heev tas zog lawm ces niam Nkauj Xov teb tias khiav mus na, tsis txhob los nyob ntawm koj, kuv yeej tsis nrog koj mus li os. Tej thaum ces luag nrov nrov ces tias phib, niag tsis muaj tus aw, cas kuv hais npaum no los koj yeej tsis mus li ces kuv xuas riam ua kom koj hnyuv tshau ntag ho, ua cas koj yuav ruam ua luaj li. Kuv hais npaum no rau koj koj yeej tsis mloog li los? Kuv twb yeej hais tias kuv yeej tsis nrog koj mus li na, ua cas koj pheej los zaum los nyob ntawm koj, koj paub tias kuv rhuav thiab kuv ntxub koj heev, kav tsij mus, kuv yeej tsis nrog koj mus li os. Ces pheej hais li no lauj, ces dhau plaws qhov hais heev no ces cov neeg lawv kuj tuaj nrog nyob coob coob kom tau luag ces niam Nkauj Xov txawm los mus hais tuav nkaus tus nyab tseem lub npe, Nyab Tseem, nyab Tseem, ua cas pheej los mus zaum ntawm koj lawm? Koj tsis paub tias lawv tuaj coob coob es lawv tus nqa riam nqa phom los nqa ib chim ces kuv kom lawv lawg riam lawg phom rau koj ces koj hnyuv rhau ntag ho. Ua cas kuv hais npaum no rau koj koj yeej tsis mus li? Kuv yeej tsis nrog koj mus li os. Hais rau koj paub tias li cas los kuv yeej tsis nrog koj mus li na. Leej twg kom koj tab kaum thiab khuam kuv kev ua luaj li as? Ces nws pheej hais nyab Tseem lub npe tias, hais los tau muaj peb plaub hnub ces pheej taw tes tias pom tus nyab Tseem nyob ntawm tej mas kom pab nws li. Tej thaum ces tus niam Nkaj Xeem los cia li nriaj tes nriaj taw ces nti txeev tiaj kwj rwg ces hais tias kom pab, tsis pab ces ntshe tus nyab Tseem no yog muab nyiam caj pas kom tuag li ces nws yeej pom kiag nws ob lub caj pas ces nti lwj nti liam ces ua riam nws cia li tsis nco qab lawm ces cia li looj los mus lawm. Ib chim hnov los kiag xwb ces rov qab npais thiab rov ua heev npaum qub li. Ces ua ua ces ua rau lawv pom tau tias ua cas tus niam Nkaj Xeem no coj txawv kawg kiag li lawm. Ua cas nws pheej hais rawv tus nyab no tas li thiab mas yog ua li cas tiag lauj no ces thaum nws hais li no ces thiaj li muaj ib tug niam pog los laus tuaj ces thiaj li tuaj ces thiaj teb ntua rau tus niam Nkaj Xeem tias, Nyab, ua cas koj pheej hais txog tus nyab Tseem no tas li xwb es yog nws pheej los ua li cas rau koj lawm? Ua cas koj pheej yuav hais txog nws tas li xwb es koj qhov muag txaij xwb los koj yeej pom tiag li, ua cas koj yuav mus hais npaum koj lawm no ces tus niam Nkaj Xeem no cia li luag nrov nrov thiab ntsia tus niam pog ntawm no khav khav tias, Niam pog, niam pog, koj tsis paub los? Has kuv has tsis pom tiag tiag. Nyab Tseem ces has tsis los nyob, has tsis niaj hnub niaj hmo los nrog nej nyob zov kuv saib kuv los mas nej tsis pom los ne? Tam sim no twb zaum tom ntug cub tod ne, nws mas zaum tib tug chim chim tod ne. Nws chim chim hais tias kuv mas niam muab nws thawb poob qab choj, nws thiaj li tsis tau nrog nws tus txiv ua neej ntev. Nkawd nyuam qhuav sib yuav xwb kuv txawm sim muab nws thawb poob qab choj ua rau nws tag no txoj sia nws chim chim es nws thiaj los coj kuv mus hais plaub ntag mas. Ces thaum ntawd tus niam pog thiaj li tias, Es yog ua cas koj muab nws thawb poob qab choj mas? Ces niam Nkaj Xeem thiaj li tias, Twb yog nyob rau hnub ntawd peb mus teb los ces kuv ev ib kawm zaub npua thiab ces niag nyab no ua ntej ces kuv ev kawm zaub npua hnyav hnyav ces nws zam kev rau kuv saum choj no ces nws ho tsis zam kom ceev ho nws zam niag qeeb tsawv ces kuv npau taws ces kuv ib nyuag thawb nws na ua cas cia li nrov kuag rau qab choj ces kuv pom nws nrov kuag rau hauv lawm ces ua cas nws taug tau los ntshav loj loj ces kuv ntshai ces kuv cia li khiav los tsev lawm xwb ces ntshe nws thiaj li tuag ces nws thiaj li tsis txaus siab nws thiaj los coj kuv mus hais plaub es nws thiaj li niaj hnub niaj hmo los zaum kuv hais tias coj kuv hais plaub no mas. Ces thaum niam Nkaj Xeem hais li no lauj ces hnub ob peb lwm los niam Nkaj Xeem yeej hais li no ces thiaj li ua rau lawv paub kiag tias ntshe yog lawm ntag. Qhov tus nyab poob choj li ntawd mas ntshe yeej tsis yog nws lawm, lam plam tes plam taw poob yeej ntshe yeej yog tus niam Nkaj Xeem no thawb poob lawm tiag. Ces ua rau Tseem cov kwv tij thiab niam ntxawm txiv ntxawm lawv kuj tsis zoo siab, ces lawv thiaj li los mus sib tham ces thaum los sib tham ces tias, Tshuav cov neej tsa thiab na, nyob tsam peb tham peb ua ntsiag to lawm hnub tshuav cov neej tsa lawv paub thiab lawv hnov, lawv yuav tsis txaus siab rau peb, vim peb tseem muaj tub muaj ntxhais, tom ntej peb tseem muaj tub ntxhais quas, tseem muaj tshoob muaj kos noj ntau rooj, mas peb li cas los tseem tshuav Tseem cov neej tsa no thiab, phem thiab zoo los yuav tsum tau tso xov rau lawv paub thiab seb lawv yuav hais li cas. Yog li no ces Tseem lawv cov kwv tij ob tug kiag thiaj li tau mus nrog cov neej tsa tham ces thaum lawv mus txog rau cov neej tsa ces thiaj li tau mus piav txog tej teeb meem ntawm tus niam Nkaj Xeem no tau piav txhua tsav txhua yam rau cov neej tsa no mloog ces cov neej tsa tias, Ub, yog tias muaj tseeb tiag li nej hais no mas thaum lus tshoob lus kos mas peb hais rau nej tias hauv hlua nej muab rau nej lawm tiam sis mas qab hlua peb tseem tswj. Tiam sis peb tus neeg peb quas rau nej lawm ces mus nrog nej nyob ciaj nej neeg tua nej dab ces li cas los kawg zoo li no lawm ces twb rho los mus tau lub sij hawm lawm ces cia rau nej kwv tij, cia rau nej tham, nej tham tau li cas los peb yuav li ntawd. Tiam sis xav hais rau nej cov kwv tij hais tias kom nej ho mus tham ib los rau niam Nkaj Xeem los cov kwv tij thiab cov peb tug tub hais tias ua li yog tias lwm hnub nej caj ces thiab peb caj ces peb ob pab pawg no ho muaj ib tug ua li ntawd rau lawv cov es lawv yuav hais li cas thiab no ces thiaj li tias ua li ntawd los ua li ntawd. Yog tias nej cov neej tsa nej ho tias ho muaj lo lus no thiab ho tias peb tham tau li cas yuav li ntawd los ces peb mam li mus tham kom raws txoj kev txoj cai thiaj li qhov lub teb chaws yuav tau no ces cov tseem cov kwv tij no lawv thiaj li rov qab los mus nrog niam Nkaj Xov cov kwv tij los tias peb tug tub no lawv thiaj tau los sib tham ces lawv thaum lawv los mus tham ces niam Nkaj Xov cov tub no thiab cov kwv tij los lawv kuj pom txoj kev txhaum ces lawv kuj yeej lees lo lua, lawv kuj tsis ua nyuaj dab tsi li. Ho hais txog ntawm qhov tias xab theeb lwm hnub ho muaj lawv ob pab pawg no ho muaj cov ua li ntawd rau niam Nkaj Xov lawv pab pawg es ho yuav hais li cas thiab no no lawv kuj yeej sib tham nkag siab, tham muaj chaw txawv chaw rau ces lawv kuj tsis ua nyuaj dab tsi thiab ces thaum no ces niam Nkaj Xov peb tug tub no thiaj li los muab ob choj los mus kho cov neej tsa ntsej muag, ho muab plaub choj los mus kho kwv tij ntawm tseem cov kwv tij thiab nqi ntawm lub ntees ntag, tseem tus poj niam lub ntees ces lawv kuj sib tham nkag siab yooj yim ces cia li tias lub sij hawm twb dhau los mus tau ib nyuag ncua los ib lub nyuag sij hawm thiab ces lawv kuj cia li tham yog chaw txawv chaw rau ces lawv cia li tsum xwb ces tus niam Nkaj Xov no ces mob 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 los mus tau ob lub hlis nkaus ces yeej noj tsis tau lub mos yeej tub tub yuag yuag tshuav txha lawm ces da quam da zis ces nraub qaum hlawv tawv tag ces txia ntshav mas ua khaub puab dub vog, ntshav mas txia txuj txem hauv cov khaub puab tuaj xwb ces ua ces tau kiag ob lub hlis ntau xwb ces tus niam Nkaj Xov no thiaj li tau tag lub neej txoj sia lawm ces nyob li ntawm txoj dab neeg no ces kuv tsuas tham me me li qhov kuv tau paub no xwb es txawm hais tias kuv ho tham tsis txhij tsis ntxaws thiab ho tham tsis zoo mloog, ho tham tsis raug nej lub siab nyiam siab ntshaw los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Nej ho comment tuaj qhia kuv tias o tshuav qhov no kuv lub suab lus kuv yuav tsum tau ua li no, tham cav heev lawm vos li tham qeeb lawm vos los yog tias tham li cas ces nej ho qhia qhia tuaj rau kuv thiab kom kuv ho paub tham paub pam kuv tus kheej los kom ho ua tau nej lub siab nyiam thiab. Es nyob rau hmo no los yog lig lig kawg li, tam sim no twb yog npaim 1 moos tsaus ntuj na, yam twb yog 1 moos yam rov qab kaj ntug qaib tuaj qua qua na ces kuv zoo nkaus nkees nkees kawg li lawm thiab ces nkaus tham nkaus yuav rau zog ces tej thaum nkaus ntsag hlob ntsag yau ces nej txhob xav li cas thiab zam lub txim pub rau kuv thiab es kuv muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na.